Los dua ces koj kuj cem kuv xwb mog, kuv tsis muaj dab tsi yuav hais rau koj ntxiv los los. Malina hais tias es twb yog koj xa nyiaj rau kuv es koj cem kuv kuv thiaj tsis teb koj, tab sis vim yog kuv yog cov neeg tsis txawj cem cov lus phem phem ntawd, kuv saib qhov yog yog kuv hais xwb. Yog vim hais tias Malina koj yeej txais tau, Malina koj yeej txais tau lawv sawv daws, cov me poj laib, koj tus poj laib koj hais mog. Kuv tsis tau yog leej twg tus poj laib os los. Koj yeej txais tau cov poj laib laus no, koj yeej txais tau YouTube nkawd hais mog. Es kuv muab coj mus tso tom TikTok vim koj los cem kuv tom TikTok, koj los cem kuv rau no kuv thiaj muab tso thiab. Es kuv tso xwb kuv tsis tau hais kom leej twg muab coj mus tso. Tab sis hnub no twb yog lub 3 hli 2025 no koj rov qab los cem kuv ua tsi. Kuv tsis los cem koj, koj los cem kuv, kuv tias kuv mam li tham poj nrauj poj ntsuam no. Wb hais npaub tus hluas nraug xwb, kuv puas tau hais tias yog koj no mas. Kuv twb hais tias npaub kav liam txhob tu siab, cov neeg zoo li no twb yuav tsis ntev nws twb tsis tau tus zoo li yus, nws tseem tau pes tau poj nrauj poj ntsuam xwb os no xwb ne. Es kuv puas tau hais koj mas? Ib tug txiv neej yog na, tso zis tuav qau rawv li koj es hais lus li no. Yog hais tias koj tso zis zaum ua yam li poj niam mas koj pab hais tus lus no. Tseem lawv npav khuj neeg li koj xwb. Kuv tsis tau khuj li ntawd na. Kuv tsis tau khuj los. Kuv tsis xav khuj koj, kuv hais zoo zoo rau koj. Vim lub neej no koj tsis kheev muaj ib yam dab tsi rau kuv, koj tsis txhob los cem kuv, koj tsis yog kuv tus tswv ntawm kuv lub neej. Ua phem mus koj tias, ua phem mus koj tias hnub twg koj yeej txog tuaj teb chaws Amelikas no ne. Es ua phem li cas na, ua phem kuv puas tuaj cem koj li koj los cem kuv no mas, kuv tsis tau ua dab tsi rau koj los koj cia li los hu xov tooj los muab kuv cem a. Ua phem mus koj yeej tsis muaj hnub los pom teb chaws Amelikas no, rov los tshaj ntej sawv los ua nom, nej tau nkauj nplog ko taw mas xav Txawm tias kuv yuav tuaj tsis tuaj tsis tau los nws yog kuv lub neej, ok, twb tsis yog koj lub neej os, koj txhob txhawj los. Koj twb muaj tsawv ib tug pog laus laus nyob ntawm koj ib sab, koj kuj mus hlub tus pog rog rog ntawd thiaj phim koj, es koj phim los hais tsis rau kuv. Es kuv puas tuaj cem koj mas, koj los cem kuv tas li txhua lub sij hawm lawm. Koj nyuam qhuav thaiv niag pog laus rog rog los, koj xav koj niam zoo tshaj tus ntawd os. Kuv tsis zoo os los? Kuv yeej tsis zoo tshaj leej twg os, kuv zoo rau kuv tus kheej xwb os. Twb muaj txog nplua nuj os, hais lus kom saib tau lawv tej mog, twb tau hais tsis koj, koj niam los hais lus phem qias neeg npaum koj rau lawv, koj hais tias yus twb muaj yus ib tug pog rog rog lawm twb phim yus, ces yus mus ua yus lub neej yus txhob los cem lwm tus tib neeg, nws yog ib qho tsis zoo. Es kuv nyob kuv los koj pheej tuaj cem kuv tas li ua dab tsi na? Lus paj lus quav, es twb muaj ib tug ua qias neeg li yus hais lus phem yus, es khav khav ua no tau tas yus. Kuv yeej hais lus phem qias neeg, kuv twb cem rau koj tus qau yog koj cem kuv ne. Qhov no yog qhov tseeb os los?